apeza 1000 and 1300. Funsa kuti kuti kodi a Dennis Mahata zikuwayendera bwanji? Ndikhopa kuti munasata pakanthawi. In the run up I, I think timatsatira ndithu kuti timve kuti kodi mfundo zawo nzotani. Wakhala kuchititsa ma public lecture choncho. Ye mnyamata wa mfundo zake. Ndi mnyamata wa mfundo zake kwambiri. Koma chisankho ndi mpira wina. Mwatero? Chisankhotu. Oho. Oye. Kodi ngasi kuchisankho Chisankho. anthu amatsatira so mfundozo? Chisankho ndi mpira wina. Tikati kuchisankho anthu amatsatira mfundo zokha, ndikuona ngati ayi, tinama. Okay, ndechita chimene Chifukwa amatsatira mukuona kwa mukuona kwanu. Bwenzi anthu a mfundo ambiri ali kunyumba ya aphungu ija. Koma kumene kuja kuli wena olo mfundo 0 pa 10. Oh. Ah, kuli wena kumene kuja sadzuka, satopa nkudzuka nkomwe kuti ayankhule. Kumene kuja alipo. Teka ndithu mpaka na kutsekula parliament pakufika Nkutseka. potseka. Bola ti Iwowo sayankhula kena bola kalikonse. Ti basi nthawi yati ndi amayankhula nthawi yati. Ku constituency kwako kumachita sofunsa, koma munapita? Munali konko? Ati, ah, kumachita kuonetsatu, taonani chapa mpando uku uku. Kuti koma mavuto athu mndaka chifukwa tinakusankhani kuti mukatinenere mavuto. Muzikatiyankhulira kumene. Ndiye mavuto awo mundakapereka. Eh, haya, amati apereka ene ake wakamatero, koma chisankho mwina si mfundo zokha. Chisankhotu anthu akamasankha amayang'ana zambiri. Tikayang'ana Ya, masukani chifukwa makhala kuti mukweza mautu. Yeah, ndimakumbukira ndimakumbukira mawu ena amacheza anyamata kunjawo. Kunjawo. Amati bwanji? Amati Amba ndikuseka. Ndamba nkuseka. Amati bwanji anyamatawo? Ati APM amathyola mfundo ziwiri. APM? Okay. Mwakhaula, eh? Munandiso. Munandiso. Basi. Zokhala mfundo ziwiri. Tiyende, akatera afika somene. Koma ndeti kati Koma mfundo ziwiri zimenezi zikuoneka kuti sizamasewera. zinali zamphamvu. Eh, ayi, kuti matsuka mtambo, matsuka mtambo. Yeah, some lighter moments. Ife osamatengera. Ayi. Ah, ife satha serious. Koma tikukupatsirani zosatsimikizika. Serious zimene tikupatsira. Izi izi izi. Ndipo pa 10 o'clock pano a MEC so akhala akubwera. Akubwera amenewa ndithu, afike pano atipatsire press conference. Tikufuna timve kuti kumeneko press conference imeneyo abwera ndi zotani. Chabwino. Maboma amangochi talandira zotsatira zingapo, anabwera pano nde I think kumangochiku tidumpheko chifukwa chokuti Yohane Simon wagwira ntchito yake yotamandika pano. Komanso paja anatifotokozera kunena kuti kumene kuntchito idakalipobe. Idakali. Idakali. Nde tidumpheko, koma ndimafuna tifike, tibwerere mu Lilongwe. Kumeneku ku Lilongwe, Lilongwe City, Ngwenya sitidagunde ku Ah, Ngwenya. sitidagunde. Nde ndimafuna tigunde ku Ngwenya, zotsatira za president zayenda bwanji kumeneku? A Peter Mutharika achipani cha DPP, 11,313 votes. Pamene Adalitso Kabambe achipani cha UTM, 1837 votes. A Lazarus McCarthy Chakwera, 7822 votes. Ko wena amene akuoneka kuti anatolako mavoti oonekako kumeneko ndi Atupele Muluzi ndi 593 votes. Tinene pano kuti zikakhala zatsimikizika zotsatira zimenezi ndi a Malawi Electoral Commission, ndiye kuti kumeneku atakhale kuti atsogola pa chisankho cha president akhale Professor Arthur Peter Mutharika ndi 11,313 13 votes. Tikayang'ana mpando mpando wa aphungu akunyumba ya malamulo, kumeneku kunali a Edward Mvoliwa achipani cha DPP amene apeza 8042 votes, a Nancy Tembo achipani cha MCP, 8144 votes, a Loveness Gondwe a UTM, 3444 votes, a Blessings Kwanda a independent, 339 votes, a Aubrey Piri independent, 1185 votes, ndipo a Abubakar Lemani a Odya Zake Alibe Mlandu. 621 21. votes, kusonyeza kuti kumeneku Edward Mvoliwa ndi a Nancy Tembo anakokana osati masewera. Anakokana, koma pamapeto pake pamapeto pake a Nancy Tembo zikuoneka ngati ndi amene akuoneka kuti atsogola. Akatitsimikizira zotsatira zimenezi a Malawi Electoral Commission, ndikuti a Nancy Tembo ndi amene akhale atenga Koma inalipo. kumeneko. Koma inalipo because difference ikuoneka ngati it could be around 102 votes, kungosiyana ndi Yochepa kwambiri. 102. Ndikuti kumeneku kunachema kwambiri, 102 votes. Ntchito inalipo. Simasewera. Tiyamike Mese Matonga chifukwa cha zotsatira zimenezi zimene zikubwera kuchokera ku Lilongwe. Tili ndi madera ena amene tingafunikenso kukhudzako. Ndimaona ngati Kuti tita ku city center munadutsako? City center tafikako. Tafikako. Dedzamu tafikamo. Tafikamo, Mgolomutimu. Koma tione wena ndi ma results mwina tibwere ku Blantyre. Kapena Kapena Mtakataka munafikako? Mtakataka tafika. Oh, Ehe. che tibwere ku Blantyre. Ndekuti tibwere ku Blantyre. Ku Blantyre kuli ndithu malo angapo amene titadutse, ndipo tiyambirire Blantyre City, Chichiri Misesa constituency. Chichiri Misesa constituency, kumeneku pampando wa president a Lazarus McCarthy Chakwera 2304 votes, Adalitso Kabambe 2767 votes, Atupere Muluzi achipani cha UDF 521 votes, a Peter Mutharika achipani cha DPP 22,614 votes. Soyenza kuti kumeneko ngati abungwe la Malawi Electoral Commission atatitsimikizire zotsatira izi, ndiye kuti Arthur Peter Mutharika achipani cha DPP akhala anyamula 22,614 votes. Kumeneku pa udindo wa phungu wa ku Nyumba ya Malamulo, kumeneku kunali a Eric Chirwa achipani cha UTM, amenewa apeza 2319 votes, apo Kachitsa a independent 2404 votes, a Ile Majawa achipani cha UDF 2062 votes, aThemba Mkandawire, amenewa ndikukhulupirira ndi achipani cha DPP, 12,462 votes, a Louis Ngalande a independent apeza 7423 votes, pamene a Enala Shala achipani cha Malawi Congress kumeneku apeza 1718 votes. Kutanthauza kuti kumeneku aThemba Mkandawire ndi amene ndithu akuoneka kuti zawathekera. Zikafika poti zatsimikizidwa zimenezi, zotsatirazi 1000 12,462 ndichoncho? Yes, 12,462. AThemba Mkandawire adayimirako chaku Ndirande uko. Anali mNdirande. Anali muNdirande. Ndasintha thabwa. Asintha thabwa. Awoloka tsidya Zimene linali. timanena zakuti nthawi zina ukaona kuti koma kuno ndisunthe, apa sipali bwino. Apa sipali bwino. Nkaone kwina. Nkaise mwayi kwina. Chifukwa ena Wena zimatheka. zena zomathekera ngati mene zawathekera iwo. Iwo adasinthana ndi aChipiriro Mpinganjira. AChipiriro Mpinganjira. Ehe. Kumenekunso aChipiriro Mpinganjira amenewa ndikukhulupira kuti sizidayende. Kumeneko zayenda ndi aBande. A John Bande. Ehe, a John Bande. Zikuoneka kuti kumene ndi amene zayendera. Ndaonanso a Felix Njawala. Zikuoneka zawathekera. Anali amchilimba. De ali mche zili mcheo. Kuneno. Kuneno. Yes, kuneno. Anaona kuti Kuneno. ah, ine bwanji mpite kumuzi, ndiye kumudziku zikukhala ngati Zawathekera. zatheka kumeneko. Wena zomawathekera. Wena zomatheka. Akasintha thabwa kunena kuti apa apa ayi, sipali bwino. Pachepa. Ndione mbali ina. Ndikaise Zomawathekera. mwayi kwina. Palinso wena akanena kuti ine bwanji nkaone kwina, kwina konso Kwina konso amagunda mgolo. Gadabu. Amagunda mgoloso. Osathekanso. Kodi zikukhala bwanji? Ndimaona Dziko ngati kuti kuno losapanganika. zitithekera. Dziko losapanganika. Losapanganika. Chabwino, tione zotsatira zina zimenezi zikhale za Blantyre City Mapanga Mpingwe constituency. Kumeneku tikayang'ana zotsatira za president, ndiye kuti a Lazarus McCarthy Chakwera 1263 votes, pamene Adalitso Kabambe 1292 votes, Arthur Peter Mutharika 21,888 votes. Atupere Muluzi 600 votes. Ndiye kuti akatsimikiza zotsatira izi, a MEC akhale kuti atenga constituency imeneyi. Mavoti a president akhale a Arthur Peter Mutharika ndi pa 21,888. Ku Nyumba ya Malamulo. Ku Nyumba ya Malamulo, kumeneku kunali a Thomas Gambatuka achipani cha UTM, atulukako ndi 684 votes. A Justice Katika a DPP 13,443 votes. A Kelita Kanyadula Kanyandula a MCP 400 514 votes. Apererani Mzunga a chipani cha AFORD 278 votes. A Orphan Shala amenewa nda independent, 8597 votes. Ndipo a Yusuf Taibu achipani cha UDF atuluka kumeneku ndi 1781 votes. Kutanthauza kuti zikafika poti zatsimikizika, amene akupita Nyumba ya Malamulo kumeneko kumapanga akhale a Justice Katika achipani cha DPP, kupita ku Nyumba ya Malamulo ndi 13,443 votes. Kuti kumeneku anali phungu nda Orphan Shala. Eh, zimaoneka, zikuoneka kuti ndasha. Khulupira kuti anali a Orphan Shala kumeneku, amene anali phungu zaka 5 zapitazi. Ufumu ukuoneka Kapena kuti titi 61. Fuka phungu anadyerera. Anaonjezeredwa chaka Eh, chimodzi. anadyerera, anali Oh. ndi chaka cha prize. Ndi zimene zinakhalira Ndi mu mmene zidakhalira mu 2019, 2020. Chabwino, kumeneko ndithu kunali ku Mapanga Mpingwe constituency mu Blantyre City. Ndi mmene zayendera kumeneko. Chabwino. Tisunzumire dera lina. Ndiye tilowere kuti, kuDowa kapena? Apatu ndiye kuti Kuti tina tichokanso mBlantyre mukayi. Tichoke mBlantyre hayati. Eh, ndikuona ngati tichokanso mBlantyre. Ndi Koma kwenaku ndikukhulupira kuti kumeneko tagunda. Tinagunda ngati kuDowa South East constituency, kumene kutakondako ndithu. I think Mwina Dowa Dowa West tinagunda kapena mwina sizinafike. Ah, kuli koma pali madowa angapo sitidawagunde. Sitinawagunde. Madowa angapo sitidawagunde, ndi tione kuti tingagunde mbali ziti zaDowa. Ndimaona ngati kuMachinga kumene kuso sitidakhazikikeko mokwana. Chabwino. Ndiye titayamba kaye talowa kuMachinga. Ngakhala apa pali Lilongwe City Lumbadzi constituency. Kumene kusitidakhudze, tiye tiyambe kumeneko. Eh, kumeneku kukuoneka kuti ku Lilongwe City Lumbadzi constituency, zotsatira zosatsimikizika, Lazarus Chakwera a MCP 19,527, a Peter Mutharika 1503, pamene wena amene akuonekanso kuti achita bwino ndi Adalitso Kabambe 1162. Ndiye otsiriza wake kuti mwina tingonena akhale 4 amene akuoneka kuti nawonso anachita chamuna kumeneku ndi Akwame Bandawe 209. 209. Aha, ndiye kuti Lumbadzi imene, eh? Eh, Lumbadzi. Ndiye kuti Lumbadzi imeneyi tikaona kuti amene akutsogola kumeneku ndi Lazarus Chakwera, 19,527. Tikapita ku aphungu aku Nyumba ya Malamulo, kumeneku kunali angapo ndithu. Oyambirira tili ndi a Florence Kamtogo amene ndoyima pawokha, 2722. Dennis Kalekeni a MCP 9426. Aline Guido a DPP 3545. Mizek Ng'omba oyima pawokha 1504. A Joshua Matewere oyima pawokhanso 692. Ambe ena ndi Elines Mwale a independent amene wa 614, komanso Aneli Chirwa a UTM 1071, pamene a Joseph Peshi AFORD 568, ndipo apo Mekani a independent amene wa 7443. Ndikuti mmene zikuonekeramo, amene achita chamuna kumeneku ndi a Dennis Kalekeni a MCP. 900, 9426. Kumeneko ndithu ndi ku Lilongwe City Lumbadzi constituency. Lilongwe City Lumbadzi constituency imeneyo. Chabwino, ndinati tionenso kumadera kwina, ndipo Lilongwe Mbuka tadutsa. Lilongwe Mbuka tinadutsako kumeneku. Lilongwe City kumenekunso tadutsako. Kuli malo ena amene city center kumenekunso tadutsako. Dedza Golomoti tadutsako. Mwandikumbutsa pena timakamba za anjawala kuti timakamba za Neno, koma iwo watu akuoneka kuti anayimira kumwanza. Kumwanza. Osati kuneno. Osati Neno. Nde zikuoneka kuti zawathekera kumene. Zikomo potikonza pamenepo. Kukhale kumwanza, osati Mwanza Central. Mwanza Central constituency, osati Mwanza Neno. Central. Ya, no, tipereke ndithu ma congratulations. Tidzipereka ma congratulations osungira, osatha mawu, chifukwa zotsatirazi atsimikize ndi Malawi Electoral Commission. Akatsimikiza ndiye tilimbe mtima ndikumachita ma congratulations amphamvu. Ndinakambapo kuti ndimafuna titafikako chakumachinga uko, for kumeneku zisankho za aphungu akunyumba ya malamulo, kumeneku ndi kumachinga South East constituency. Kumeneku kuoneka kuti kunali anthu angapo amene amapikisana, anali anthu ambiri ndithu, koma zotsatira zosatsimikizika zili motere: Fahad Baulesi, chipani cha NPP, amenewa apezako 483 votes. Bridget Chikomo a independent, kumeneku apezako 1635 votes. A Cyrus Chimbalanga a chipani cha PP, 953 votes, pamene a Finance Magonjwa a chipani cha DPP, 3996 votes. A William Chiwalo a UDF, 1177 votes. A Musa Fahad a UTM, 2690 votes. A Justina Injesi independent, 2120 votes. A Shafi Mabuka a chipani cha AFORD, kumeneku awerukako ndi 1084 votes. A Sherifi Mponda a independent akuoneka kuti apezako 5071 votes, ndipo a Donex Mpuzeni a independent, 7717 votes, 717 votes. 7000. Kuti ntini. Ntini. Munatsindikiza. Nanga si umakhala kuti unaphonya, ukadaphonya ndiye umatsimikizira mosiyana. Koma titero kuti Adonex Mpuzeni independent, 7717 votes. Asainedi Mtatiwa, kapena Mtatiwa a independent, 1612, ndipo Alexander Snowden a independent, 315 votes. Gibson Yohane a MCP, 332 votes. Ndiye kuti kumeneku ku Machinga South East constituency, a MEC akatsimikizira zotsatira zimenezi, Adonex Mpuzeni a independent ndi amene atanyamule dera limeneli ndi mavoti 7717. Nde kumeneko zikuoneka kuti amene analiko anali amagonja, amagonjwa. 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 A DPP. Ndiye sizidayende ulendo uno. Mchemwali wachichepere choncho. Analinso chitsanzo chabwino kwambiri Chitsanzo chabwino. kwa atsikana. She was the youngest member of parliament kulowa cohort imene inalowa pa 2019, ndipo yayi, timayamikira, timanyadira atu, makhala kuti achinyamata akuoneka kuti akutenga maudindowa andi zija mmakamba dzulo kuti parliament yapano ikuoneka kuti achinyamata adzadzamo pa. Nakamba kuti observation imene ndayiona apa ndionena kuti achinyamata ambiri anyamata ambiri ali achita nkuthekera. bwino, ali nkuthekera. Chifukwa olo kunoko timaona achina Fredo Kaluwa, ngakhale zizosatsimikizika, komabe ndithu Tikumva zikuoneka kuti kuti kumeneko zawathekera. Achina Noel Lipipa, Ehe, achinyamata zikumveka okha. kuti nawonso zawathekera. Akatitsimikizira MEC, ndikuti tili ndi anyamata ndithu adzitho onse. Tikukamba achina Njawala, anyamata ndithu. Anyamata. Anyamata ndithu. Anyamata, achina Joshua Malango. Achina Joshua Malango. Achinyamata Anyamata ndithu. okha. Timakondwa, timakondwa tikamaona ngati zimenezi zikuchitika, chifukwa tsogolo la dziko lino lili m'manja mwa achinyamata. Tidzisuntha, tidzioneka kuti tikusuntha. Timakamba onena kuti Zikuoneka kuti chisankho chimenechi, zovotera anthu chifukwa chonkhalakale, zikuoneka kuti ulendo uno sizinachitike. Ulendo uno iya, umayenera ndithu ukhale ndithu kuti ngati uli nkhalakale, ukhale kuti udachita zolozeka, zokuti anthu nkumati a mwina tiyese uti, Uyu. tiyese ameneyo. Apa timafuna tiyankhulane ndi Innocent Kalikokha kuNsanje. Akalikokha kuNsanje. Ndiye ndikukhulupirira onena kuti amene amenewa akodoleni, tikuwafuna pano. Chifukwa takodole amenewa. Ehe, apart from Innocent, ndiye kuti zotsatira zinanso apa anatipatsira, anatitumizira Innocent yo. Ngati sadzikhudza, tizikhudza pano. Koma akazikhudza, ife tiwolokere mbali zina. Mukuonera Malawi Decides pano pakanema, pa wireless komanso Facebook page ya Times, ndipo tikupatsirani tsatanetsatane wa zotsatira za chisankho chimene taponya Malawi Lachiwiri lapitali pa 16 September. Innocent kuNsanje, mwaswera bwanji? Ndaswera bwino, kaiwe Dave kumene? Ayi, kunonso ine ndachimwenewa taswera ndithu. Kumeneko nyengo ili bwanji? Nyengo kumeneko mmatchuka ndi kutentha. Kunokutu ndikutenthadi kwambiri. Pano madzulo ano kuyamba kuzizira ndithu. Ikamafika ndekuti cha ma 19 makhala kuzizira kwambiri, moti moti anthu mukuti mafunda. Oh. Ma 19? Yes. Ayi, koma kunjako kuti mdatchuka ndi kugona panja, ati mnyumba simungakwanitse kugona, ati mmangogona panja basi. Kwala kwala. Chaka chino zachilendo kwambiri. Oh. Makamaka chaka chino nchosiyana ndi chaka chatha, koma pano pati umagona nyumba chifukwa sikunafike pa saizi imeneyi. Oho. Ndithu lino. Chabwino Innocent, chidwi cha Malawi kunjako nkuti amve kuti kodi mukuti kuNsanje zayenda bwanji? Okay, panopa ndabwera ndi zotsatira za madera onse aphungu, kapena kuti ma constituency onse 5. Ndipereke zotsatira zosatsimikizika za mtsogoleri wa dziko, ma constituency onsewa ataphatikizira, ma constituency 5 amenewa, ndipo zayenda motere. Joyce Banda a Peoples apeza mavoti okwana 689. Athokozani Manyika Banda apeza 428 votes. Akome Bandawe a AAA apeza 512. Lazarus Chakwera a MCP apeza 10 10,000 and apeza 10,063 votes. Akamuzu Chibambo a Petra apeza 383 votes. A Adu James Chilungo apeza 209 votes. A Felix Cosmas Chipojola apeza 204 votes. Adalitso Kabambe UDF apeza 1619 votes. A Tupele Muluzi UDF apeza 1504 votes. A Peter Mutharika a DPP apeza 93,197 votes. Aphunziro Mvula apeza 366 votes. A Frank Mwenifumbo a NDP apeza 104 votes. A Kundwa Nankhumwa a PTV apeza 105 votes. A Jordan Saudi a PCT apeza 66 votes. A Smart Swela apeza 54 votes. A Milward Tobias apeza 36 votes. A Michael Usi a Odya Zake apeza 304. Mavoti, makamaka anthu onse amene analembetsa kumeneko mboma la Nsanje analipo 147,500. Mavoti onse, makamaka anthu amene anavoti analipo 113,000, makamaka 113,704. Mavoti amene awonongeka, kapena kuti void vote, ndi 3781. Mzotsatira zimene tapereka, tinalengeze zotsatira za phungu zosatsimikizika za ku Nsanje South. Ndimafuna musadapite ku zotsatira za phungu, kungochita summarize quickly kuti kumeneko atati a MEC atsimikizira zotsatirazi, ndiye kuti watsogola ndani? Kumeneku a MEC atati atsimikiza zotsatira, makamaka kunoko kuNsanje, ndekuti Peter Mutharika achipani cha DPP ndamene ndamene makamaka ndamene akhale kuti apambana kuno kuNsanje ndi mavoti okwana 93,197, ndipo pambuyo pawo pali a Lazarus Chakwera MCP ndi mavoti okwana 10,063 votes. Ndi apapa Mwachangu changu mundilole kuti ndafotokozereso Amalawi kuti ku Nsanje South constituency za phungu zosatsimikizika zimene zinaenda motani. Tiyambe ndi Samuel Alfandika, AFORD, apeza mavoto okwana 900 972. Vincent Chunga apeza mavoto okwana 5769. Edwin Tom Pora, IMCP, apeza 455. Thompson Kamangira, DPP, apeza mavoto okwana 7484. Ramzan Juma apeza mavoto okwana 7497. Chungano Besta, IUTM, apeza 166 votes. Osman Yakuleha apeza 99 votes. Apapa ndekuti Ramzan Juma oyima pawokha amenewa ndamene amene atati atsimikiza kutsata zimene ndekuti ndi akhale phungu waku kumene ku Nsanje South constituency, angosiyana mavoto okwana 15 ndi Thompson Kamangira, DPP. Oho. Ndi mwachidule, mwachidule kwambiri, tipite ku Nsanje North makamaka. Amene atati atsimikiza ndikuti ku Nsanje North constituency phungu kumeneko Usanafike kumeneko, pepa, tikumafuna kuti ndithu manambala awo ifenso tizipanga capture bwinobwino. Ajuma kumene kwa independent, ndiye kuti atati a MEC atsimikizira, atha kuweruka ndi mavoti angati? Juma ndekuti aini mavoto okwana 7497. 400, 7497? Yes. Pambuyo pawo pamabwera a DPP. Thompson Kamangira. A Thompson Kamangira. 7,000, yes, 7482. Okay. No, you can go ahead. Ndiye ndimati ku Nsanje North atati a MEC atsimikizira ndikuti phungu kumene kwakhale ndi apule amakamaka amenewa ndi a Francis Paul ya DPP. Kunsanje Lalanje a MEC akatsimikizira ndekuti phungu kumene kundabvira Kalimu oyima pokha. Kunsanje Central kumeneku a MEC atakatsimikizira ndekuti ndi a Francis Kasai a DPP. Nsanje South West constituency a MEC akatsimikiziranso ndekuti phungu constituency imene akhale ndi a Walter Nyamilandu Manda. Kumeneku Zativuta kumeneko. Pepani. Koma anali ndithu akufotokozera Nsanje atayunjika yonse, Nsanje pamodzi. Nthawi ina akanandifotokozera kunena kuti kunoko moto ukhala ngati usowa, ndiye mu